الحكمة 261. قال: الخذلان كل الخذلان أن تتفرغ من الشواغل ثم لا تتوجه إليه، وتقل عوائقك ثم لا ترحل إليه. الخذلان, dhinèng khidlan. الخذلان عدم التوفيق. Al-khidlan ècampolèyaghi. Al-khidlan tadâ' partolongan dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhinèng orèng-orèng sè ta' ollè taufik. Dhinèng orèng-orèng sè ècampolèyaghi. Al-khidlan. Mungkin bânnè orèng ghânèka. Dhinèng al-khidlan, dhinèng kacampolèyan otabâ ècampolèyaghi, otabâ terlantar, otabâ tadâ' partolongan, tadâ' taufik. كل الخذلان, sakabbhiyânna khidlan ècampolèyaghi, ètalantarraghi. أن تتفرغ, panèka kodhu kosong pasèra sampèyan. من الشواغل, dâri bânnya'-bânnya' parkara sè marèpot. ثم لا تتوجه إليه, maka karè-karè ta' madhep pasèra sampèyan, إليه, dâ' ka ajunan Allah. Ongghu nè, orèng nèka kèng ta' ollè taufik, orèng nèka kèng ècampolèyaghi, ditelantarkan, ta' èberri' partolongan, yakni tandhâ orèng ka'dinto èondhuri sareng ajunan Allah, ta' èparèngè taufik sareng ajunan Allah. Sè tandhâ jhubâ', al-khidlan tandhâ jhubâ'. Cè' sangetta manabi bâktona ka'dinto kosong. Dâ' remma èkoca' bâktona kosong, contona, ngakan la bâdâ sè nanggung, dhunnya la andi', karowadhân la ta' andi' tanggung jawab, èngghi jhughân ta' bânnya'. Pas orèngnga ka'dinto ghi' ta' bisa masèttong mafokus abâ'na kaangghuy masemma' dâ' ka ajunan Allah, maka nèka haqiqatul khidlan. Hakikat orang ta' ngaollè taufik partolongan dâri ajunan Allah, mandhâr padâ salamet. Kabbhi karna ka'dinto tandhâ ta' bhâghus. وتقل عوائقك, bân kodhu sakonè' عوائقك, ponapa bânnya'-bânnya' halanganna, rintanganna sampèyan. ثم لا ترحل, maka karè-karè ta' mangkat pasèra sampèyan, إليه, dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto jhughân samè padâ bân sè sabellumma, nèka tandhâna khidlan. Tandhâ orèng ka'dinto ta' ollè taufik. Bân ka'dinto èdhâbuwâghi sareng beliau kaangghuy èngen-angen bi' kaulâ bân panjhennengngan. Kaulâ bân panjhennengngan ngarèpotta abâ' kalabân ponapa tojjhuwân ponapa. Manabi ka'dinto pon la ta' andi' karèpotan, ya nèka odi'ân ampon cokop, pas ta' nojjhu dâ' ka ajunan Allah, nèka alamatul khidlan. Alamah kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto ècampolèyaghi ta' ngaollè taufik. Nah, taufik ka'dinto, waffaqakallah, moghâ ngollèya partolong pasèra sampèyan otabâ taufik dâri ajunan Allah, ka'dinto hal sè cè' èkabhutona sareng orèng sè masemma'a dâ' ajunan Allah. اللهم فوفقنا إلى ما تحب وترضى. اللهم فوفقنا إلى ما تحب وترضى، يا أرحم الراحمين. قال الإمام القشيري, Imam Qusyairi neng ka'dinto adhâbu, فراغ القلب من الأشغال نعمة عظيمة. Kafokusan, kakosongan atè dâri parkara-parkara sè marowet, dâri ngen-bângennan, dâri kèr-pèkkèran atè ka'dinto ta' andi' beban. نعمة عظيمة, panèka nè'mat sè sanget agung. فإذا كفر عبد هذه النعمة, jika ada seorang hamba mengingkari, jika ada seorang hamba ka'dinto mengkufuri, atawa ta' ngaghuna'aghi dâ' ka nè'mat kosongnga atè ghellâ', contona, بأن فتح على نفسه باب الهوى. Contona orèng ka'dinto membuka pada dirinya mengikuti hawa nafsu. وانجر في قياد الشهوات, tunduk dalam ajakan syahwat, شوش الله عليه نعمة قلبه, katenangan atèna bi' Allah nèka èpaèlang, èpadhâddhi rentek. Padahal soghi rentek, padahal cokop rentek, Ta' tennang, ta' andi' katennangan dâlem atè. Wa salabahu ma kana yajidu min shafa'i lubbi, kabersihan atè ka'dinto jhughân èkala' sareng Kanjeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna, can lambâ' nèka rip-mirip kalabân dhâbuwân, ketika waktu kosong tidak diisi dengan hal yang positif, maka mestè hal negatif ka'dinto yang akan melekat. Karena shafaul qalbi ka'dinto ècabut, ni'matul qalbi ka'dinto jhughân ècabut sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala.